Lu ada pagi-pagi dumbrang-dumbreng di kampus. Lu kagak tahu di dalam juragan gue lagi ngadain acara. Pak, kalau kedatangan Arif dan rombongan jauh-jauh dari Madura kurang berkenan di hati, ya mohon maaf. Sebelumnya kita bilang Assalamualaikum. Bang ke Ciputat Pasar Jumat Pasar itu ada di Keramat Jati. Jelas. Ini datang rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Pengen diterima dengan senang hati. Dengan senang hati, Bang. Bang, kalau makan buah kue ini jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya. Kalau ini datang kemari gue pengen tahu apa maksud dan tujuan. Abang mau tahu? Lah, pengen tahu. Bang. Makan nasi goreng lu. Belum, udah pada makan. Belum. Nah, kita mau udah dua. Begini Bang Al. Udah pada tahu Bang Al? Bang siapa? Bang Al. Aliando. Aliando. Ali Imron. Oh, jangan Aliando. Jadi yang udah pada tahu, Bu. Ibu mau aja. Bang, kita berjalan saja Bang ya. Burung merpati, burung dara terbang tinggi di atas awan. Maksudnya? Rombongan jauh-jauh dari Madura datang kemari lantaran anak perawan. Karena siapa? Anak perawan. Rawa. Namanya Bo Yuli. Bo Puspa. Nah, Salah. Puspa ya Bang ya. Tuh. Juragan siapa? Bang Al. Bang Al. Kagak salah Bang Al di lemari tapi saya yang rusak kuncinya. Iya. Kagak salah Bang Al datang kemari tapi saya yang tumpah udah lampunya. Lah, Lah. serius? Udah lampunya. Ini lampunya belum. Tadi katanya belum. Ayo. Udah. Lu simpen dulu PA. Bang Al. Udah lampunya belum Bang? Pastiin lagi nih Bang. Udah lampunya belum? Belum. Udah. Emang babanya. Kalau Ayo. mau banyak udah pasti Bang. Dari Ah. jalan orang emang dia punya. Salah. Jadi abang mau bertegas. Lah. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada bulan masih ada matahari. Nah, kalau bukan ada Bang Puspa, nggak bakalan Bang Al datang kemari. Gua dua kali gua sebutin dia perjelas. Puyeng gua sama dia orang manusia. Dia mau mikir. Lah, mentang-mentang lu orang Semarang lu bikin gua puyeng. Iya. Pulau. Kampung apa? Pulau. Oh, aja mau pulau. Nah, bagaimana Bang? Lah, Kerucuk kuburan ini, kuburan musik Bang Al yang ngajiin. maksudnya Dan kata Bang Puspa yang gue punya nih hari Bang Al yang bakal jadi. gua jadi pengen jadi Jadi Bang Al berkeras. keras, Bang Al berkerak. keras. Berkerak kamu berkeras, Abang. Abang jawab dong. Saya udah teriak-teriak, Abang. Keras. Oh. Bang jalan-jalan ke Kemayoran. Hati-hati jalannya licin. Iya. Daripada lihat Abang Superman lima kali. Dua kali. Mbak, suruh batalin, Mbak. Dari Madura jam berapa, Mbak? 9. Lah, Oh. saya jam 6 tadi dari rumah, ayo. 9 hari Rebo. Ah, 9 apa? Oh, 9 malam, hari Kamis. 6 pagi. Jadi bagaimana? Lah, jadi gimana? Buka banget pintu. Lah, Bang, kalau beli limo jangan lupa pakai cat nih. Hah? Itu punya gua. Lah, itu lu sih lagi PA. Ini orang bikin puyeng nih gua nih, jalan. Jadi bagaimana? Lah, gimana? Iya dong. Udah gua bilang kan. Begitu. Lah, Ada salah. Udah lu dari Tangerang, Ah. bikin mata cari menang. Iya. Pasang kuping terang-terang lawan zaman Semarang satu persatu. Jagoan Semarang. Ya, gua keluarin yang paling jelek. The Cure. Maju lu. Kata yang paling jelek ogah. Maju. Bang, Ini kagak bang, biasa bang, bang, dipakai dulu, mic. dulu, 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 bang, gua protes. Katanya orang Semana paling jelek, orang Semana kan yang jelek, Bang. Eh, mentang-mentang orang Semenanan. Semenanan itu gua kata. Semana 9. Bang! Kebo bule beranak bule mandinya di kali Semanan. Ya, cakep nih. Kebo bule beranak bule. Kalau kebo hitam beranaknya Lu. Lu lirik boleh, lu pandang boleh, lu lihat gua punya permainan. Musik. Gas. Du, tanganang, tanganang, du, tang, du, tanganang, tanganang, du. Cukup. Ya. Ulang, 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 di sini belum ada. Ulang, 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 ulang. Fokus, Ulang, ulang, fokus. ulang, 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 ulang. Pantun lagi, pantun lagi. Dulu gua lagi mencak di musikin kayak monyet gua. Ada yang kayak begitu loh. Ada begitu. Hah? Bang, ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa saya beli. Ya. Bintang sang awan hitungin 21. Berapa banyak abang punya jagoan nih? Jagoan Bang Al yang ada di adu peraku. Siapa? Bukan ganteng dah, merasa maju. Oh. Wah ini. Lagi tumben. Tahu kan aku habis makan sate 5. Kagak lu, gue makan lu. Ngapain lu kesini sini? Bang ini main beneran. Tamparin aja, Bang. Ya beneran. Dibayarin pakai duit beneran, tamparin beneran, mati mati beneran. Anakku masih kecil, jangan. Lah, matiin. Eh! Anakku lu matiin. Matiin, bikin lagi. Gue inget lu bikin ayam kulambuan, atau lagi gue urusin. Nah udah lurusin. Lah lu ngapain mundur? Lu lawan PA. Gak mau perutnya gede. Bang, bulat lonjong gua ketimbun duit seperak buat beli susu. Lu jangan bengong, jangan ngelamun. Lihat jurus monyet mana nafsu. Gua pengen tahu jurusnya, coba lihat. Jurusnya gue pengen tahu. Gua pengen tahu jurusnya. Coba lihat. Lu, monyetnya lu. Bang, pusing dong, pusing. Dari kalau monyet kita ditendangin, kita yang tendangin. Berarti monyet pisan mah lu. Lu goblok. Bat, bat, bau, bau, bat. Masuk nih, bau, bat, bat. Hah, hah. Udah, jangan lama-lama. Orang mah jalannya selapis, dua lapis. Habis makan, Arif. Ada lagi. Ada. Mana? Eh gigi balang. Maju lu. Enak aja lu. BP. Lu Minggir. mana itu, Al? Eh, Aldan. Gua mau ngantuin juragan gua masuk. Masuk mana? Itu, Kemana? di pelaminan. Lah pelaminan gua pindahin. Hah? Gua pindahin. Gua pindahin di Ambal. Ambal gua gulung. Gua pindahin ke Ubin. Ubinnya gua bobok. Lu mau kemana lagi? Ah, tega amat lu, Mar. Lu biarin galak nih hari gua. Ayo. Tukang. Kalian. Lu galak tunjukin galak lu. Oh gitu. Lah, Mar, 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 mar. Weh, mar. lah gua mau pantun jadi beklahi jadi cuma. Jangan galak-galak. Ada kami terkualat lu. Jangan galak-galak. Ceritanya kagak. Kagak pakai cerita orang tadi gua salin. Oh, jadi lu pantun jadi pegawai jadi. Eh, Lah, Bang jalan-jalan ke Kampung Rawe naik metro mini disangka maling. Eh di sini lu nggak ke Jawa, Rek. Tadi malam gua liat pakai rok mini melecing. Kan link booking. Nggak usah pakai lama nih hari. Terus dong. Ya ayo gua mah. Pantun gua mahal. Mana lanjutin? Lanjut. Bang Al udah gegetin. Tuh. Tuh, amplopnya tambahin karena sama Bang Al mah. Ya, Be, ya? Dulu dulu. Bebas. Es. Bebas. Sah. Es. Bebas. Sah. Es. Bebas. Es. Bebas. Tangkap para ular. Eh. Bebas. Eh. Es. Eh. Eh. Es. Ah, hari kagak ini. Sekali dua kali. Awas, awas, awas. Awas, minggir, minggir. Es. Bebas. Bebas. Ya. Gak pakai lama deh, nah. Gua pikir waring golok udah jago. Di depan guru gue. Gua maling, maling aja. Emang murid kurang ajar, depan guru main golok. Ayo bohongan, bohongan, bohongan. Lah begitu doang. Kagak ada lagi. Lah gampang amat masuk Semana. Monyet maju. Ngono dulu. Matung. Oh, Pinoke Bastian nih. Turunin yang paling jago di depan. Lu mau jago? Lah, Gue ada biang. Hah? Apaan? Lu ngomong jago. Lah, turunin yang paling jago di depan Gue gua. ada biang. Lah, ada biang. Iya. Itu ayam setan. Kan jago. Jago. Bikin gua pusing aja lu pagi-pagi. Minum Minum apaan? Panadol. Param. Apaan tuh? Pak obat PA. Gua gak mau lawan lu. Mengapa? Hidung lu gede. Yang di hidung udah panjelan, Bro. Lu turunin yang gespernya baru di sini. Oh, sendalnya baru. Sendalnya baru, gespernya baru. Aku lalu. Lu menantang gue. Lah. Lu nggak takut sama gue? Kagak Lu takut. tukang parkir sini. Lah, lu baru tukang parkir. Bang, jagain, Bang. Parkiran gue. Lu kagak takut sama gua. Bang, lawan. Tenang aja. Aku terurit kau. Mau berani? Hah? Apa sih mau berani? Gimana ceritanya sih? Apaan sih? Kata-katanya. Hah? Mau berani. Mau berani nggak lu? Mau berani. Iya, gua mau berani. Ayo. Ayo lu. Lu mau pantun sama Bang Clay? Lah, bantu jadi mau kelajan. Eh bang, di pinggang namanya geper, di pala namanya peci. Emang. Hidung lu udah ceper, muka lu kayak anting banci. Lah gede amat bro, anjing banci mah. Hebat, Bang. Tungtung aliande anak kecil nonton Gatot Kaca. Hidung lu udah gede udah kayak rem becak. Kakinya udah geget. Hei, jangan lama-lama. Bang, kulit keong, kulit bekicot, kulit kerang dalam alu, kebanyakan ngomong, kebanyakan bacot, tujuh biji. Hei! Bang, lawan nggak? Lu tahu gak nih jurus apa nih? Lawan, Bang. Eh, bakal yang main siapa yang bayar? Lu lihat nih, jurus apaan nih? Apaan tuh? Jurus bango. Hei, lu. Hei. Bib, lawan Bib. Lah. Kan, gua jadi keram begini. Udah ada gile tuh orang. What? Aduh, batu cakep juga, Bang. Bayarnya Bukan nanya batu gua. What? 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 Lawan. Hei. Lawan takut lu. What? Nih yang lagi viral nih. Motong jagal, motong bini nih, nih. What? Ya jatuh. Aduh, mak kotor. Aduh, mak kotor. Bajunya warna putih. Bro, nah, lu jatuhnya nih, lu jatuh lagi bro. Lu jatuh 20.000, Bro. Jatuh 20.000, 20.000 jatuh lagi. Jatuh 20.000 mati cepet. Berapa? 20.000. Ya, budaya Betawi 20.000. Sorry nggak level. Kagak ada 20 kali Lah, sejuta. lu dangdutan lu sawer gocap-gocap. Eh, Bilang budaya aja lu 20.000. Ada Habib nyawer dangdut, Wah. tolol. Bagus. Ngapa? Udah tanggung, Rep. Tanggung ya pulang sana mau ngapain? Udah kepalang erosi gua. Masih. Eh, diam. Orang ngoceh lu ngoceh, tadi gua diam lu diam. Oh, Rep, lu ngomel aja kasih 20.000. Lu tahu tuh duit apaan? Duit apaan? Duit anak yatim. Pegang. Minjem motor, nggak mau jemput penghulu. Gua nggak mau meleduk perut gua. Bang, Pegang, pegang. Di hari-hari Minggu banyak orang pergi liburan. Gua main palang pintu, ntar malam gua ngecor. Lu nggak main lenong ntar malam sama gua? Kagak. Pensiun gua. Orang udah dijadwalin. Ayo, lu mau gimana? Nih, kemauan Bang Ali, jangan suka lu ganggu. Gerak dikit gua bebas lu dalam comberan. Oh, lu aja mau bebasin gua dalam comberan yang gede. Bang, udah jigo udah jatuh di lapak, tangan ngejurus, kaki ngedupak. Ah. Lu depan gua ngomong jangan langsung ngejepak, terbatang leher bakal gua kampak. Tunjukin. Lah, Lah, kagak usah pakai lama. lah iya. Di sepeda gua tukerin. Ya. Gua bergerak gua gamparin. Eh, set. 125. Ini apaan sih lagi? Apaan sih lu ikut campur aja udah diem. Berantem aja lu. Wes. Pakai sike nggak? Nggak usah. Abang jangan nyengir-nyengir aja, Bang. Abang mah enak. Berdiri sama perempuan, saya pulang-pulang. Ayo buruan deh, cepetan. Tuh, lu tahu gak ini duit apaan? Lu tanya lu tahu gak duit apaan? Bodo amat gua nggak peduli. Duit fakir miskin. Gak apa-apa. Gua miskin tapi nggak fakir. Lah, minta sama juragan lu. Minta sono. Lagi dipikirin. Pikirin bayarin, pikirin ngelempar duit. Cara-cara gimana? Pakai nanya. Wes. Lu mau kemana? Nih, ini. Ini, nah. Ayo, lah lu mau kemana? Ini ada. Baik. Kaget gua, lu untung siap-siap lu. Udah begini aja. Kalau abang mau masuk nih abang pegang. Ya pegang udah nggak apa-apa pegang aja. Nggak apa-apa lu diem sana. Abang pegang maju dua langkah. Buset. Lu nggak ada pantes-pantesnya, Arif. Eseh. Sama juragan lu sama-sama ingat jauh kemana-mana. Bini gua besok mau ulang tahun. Terus? Lah apa hubungannya? Lah kok dirayain gini? Alamat uang aun. Awas. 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 Hah! Gas! Has! Has! Yes. Has! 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 Allahu Akbar. Allah. Lah lu mau ke besok. Ente mah tutup. Udah jangan banget Ente mah jatuhnya. nutup. Kebetulan dinomorin gua. Oh, udah dinomorin. Buset. Ini mah kalau dijual mah 8 juta aja mah laku ini.